Para la limpieza del filtro de la lavadora, pon una toalla en el suelo junto con una bandeja. Desmóntalo en el sentido contrario de las agujas del reloj. Enjuaga con agua y frota con un cepillo y jabón lavaplatos. Para limpiar el moho y la suciedad de la goma de la lavadora, vertemos un buen chorro de oxígeno activo dentro de la goma, frotamos con un estropajo y retiramos la suciedad con una bayeta. Este actúa como si fuese lejía y la deja impecable. Para la limpieza del tambor, una taza de bicarbonato dentro de la lavadora, 2 tazas de vinagre blanco al cajetín y un ciclo a 60 grados. Con estos trucazos, nuestra ropa ya no saldrá sucia y con malos olores después del lavado.